Чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ Алексей Кокель ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турханта халӑхсем хушшинчи 11-мӗш пленэр вӗҫленсе пырать. Кӑҫал унта яланхи пекех Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинчен, Украинӑпа Беларуҫрен килнӗ ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтрах Патӑрьелти искусство шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк художниксем те пысӑк маҫтӑрсем ҫумӗнче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ анекдот ҫӳрет. Пӗр вырӑнта хытса тӑракан тӗлӗнтермӗш ҫынсене инҫетрен курнӑ турхансем пӗр-пӗринчен мӗнле этемсем вӗсем тесе ыйтнӑ пулать те, пӗлекенсем ҫынсем мар вӗсем, художниксем тесе хуравланӑ. Шалкӑм ҫумӑр ҫӑвать-и, хӗртсе хӗвел пӑхать-и, 10 кунлӑха пленэра пухӑннӑ ӳнерҫӗсемшӗн юрӑхсӑр ҫанталӑк ҫук. Чикӗ леш енчен килнисемшӗн уйрӑмах пурте кӑсӑклӑ. Кунти улӑх-ҫаранпа ҫырма-ҫатра, халӑх йӑли-йӗркипе авалтан упранса юлнӑ культури, вырӑнти ҫынсен тыткаларӑшӗ. Анастасия Качина Мускавра пурӑнакан Украина хӗрӗ. Вӑл Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Сирӗн патра сывлӑш питӗ тутлӑ, тет вӑл хӑйӗн чечен чечекӗсене кӑтартнӑ май. Тата ӗнесем ытарайми хитре. Унӑн Харьковран килнӗ ашшӗпе амӑшӗ те Валентинӑпа Сергей Качинсем юнашарах. Вӗсене Чӑваш Ене кайса курма Коколь пленэрне йӗркелесе яракансенчен пӗри, Украина халӑх художникӗ Виктор Ковтун сӗннӗ. Вӗсем пурте хӑйсене Харьков ӳкерӳ шкулӗн вӗренекенӗсем теҫҫӗ. Ҫак шкулӑн никӗсӗнче вара пирӗн ентешӗмӗр Алексей Коколь хывнӑ вӗрентӳ. Репин ҫумӗнче пултарулӑхне туптанӑ чӑваш ҫинчен эпир халӗ те сахал пӗлетпӗр-ха. Кокелӗн ӗҫӗ, унӑн пултарулӑхӗ хӑйӗн Украинӑра кӑна ан юлтӑр тесе, Украинӑра кӑна ӑна ан пӗлччӗр тесе ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса ирттернӗшӗн эпӗ, паллах, ҫак ӗҫе йӗркелесе пыракансене Владимир Александрович Васильева, Лев Пантелеймонович Куракова питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Урӑх халӑх ҫыннисем пулсассӑн та художниксем, вӗсем чӑваш ӳкерчӗкре чӑваш сывлӑшӗ, чӑвашӑн пурнӑҫӗ пурӑнать. Пирӗн пурнӑҫ кунта авалхи те пур, хальхи те пур. Беларуҫрен килнӗ Николай Бондарчука кунти тавралӑх нимпех те тӗлӗнтермен. Хир-вӑрман, тӗссен курӑнӑвӗ йӑлтах Гродно таврашӗнчи пекех-мӗн. Вӑл Турхан ачисем пысӑк культурӑллӑ пулнине асӑрханӑ. Пурте сывлӑх сунаҫҫӗ, пырса интересленеҫҫӗ иккен. Самартан иккӗмӗш ҫул килнӗ Владимир Башкиров та кунти ҫынсен тараватлӑхне, ыркӑмӑллӑхне палӑртать. Ют ҫынпа сӑмах тупаҫҫӗ, иртсе кайнӑ чухне чарса хӑналаҫҫӗ тет. Ҫарансенче кӗтӳ нумаййи, ялта ача-пӑча чылаййи пурнӑҫа тултарса, илемлетсе тӑрать тет 7 кун хушшинче тӑхӑр ӳкерчӗк сӑнарласа ӗлкӗрнӗ художник. Ачасене ытти хӑнасем те кӑмӑллани сисӗнет. Ку художниксем патне икӗ ҫултанах килнӗ, халь тӑххӑрта. Сана кашни ҫулах ӳкеретчӗҫ-и вара вӗсем? Ҫук, ман аппине. А, кӑҫал сана та ӳкерес терӗҫ пӑх-ха. Аха. Савӑнтӑн-и вара? Савӑнтӑм. Мӗншӗн савӑнтӑн-ха? Мана суйланӑшӑн. Ӳссен хамӑн ачасене кӑтартап мӑнуксене. Хусантан килекен Зуфар Гимаев аллине турхансем вӑл ҫыракан портретсенче тӳрех палласа илеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫавӑн пекех Аслӑ Чементи 92-ри Нина Мулгачевӑн сӑнарне пир ҫине куҫарнӑ. Хӑй каласа панӑ тӑрӑх, чӑвашсен наци уйрӑмлӑхне вӑл сӑн-пит, тумтирпе йӑлара усӑ куракан япаласем урлӑ мар, калаҫтара-калаҫтара шалти тӗнчене уҫнӑ май кӑтартать. Рамиль Мигранов Ӗпхӳ художникӗпе 2 ҫул юнашар ӗҫлесе вӗсем турхансемпе тӑванлашсах ӗлкӗрнӗ темелле. Пленэр йӗркине пӑхӑнса пушкӑрт художникӗ те кунти тавралӑха юратса сӑнарланӑ пӗр ӗҫне вырӑнти галерейӑна парнелесе хӑварать. Кӑҫалхи пленэрӗн малтанхисенчен уйрӑмлӑхӗ пур. Пысӑк ӑстасемпе юнашарах Патӑрьелти ӳнер шкулне ҫӳрекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Унти вӗрентекенсем республикӑран 100 000 грант илес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Район администрацийӗ тепӗр 91 000 хушса парсан куҫса ҫӳрекен куравпа тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе Коколь ятне ҫӗклеме пулӗччӗ теҫҫӗ. Аслисем ҫумӗнче ӗҫ пулӑхлӑхӗ курӑмлӑ. Ҫак пулӑмӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн палӑрӗ-ха. Кашни ӳнерҫӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Ҫав вӑрттӑнлӑхсене ачасене кӑтартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Вӗсем ҫавна кураҫҫӗ, хӑйсем ӗҫӗнче, хӑйсем вӗреннинче усӑ кураҫҫӗ, малалла талпӑнма, пысӑк ӗҫсем тума вӗренсе пыраҫҫӗ. Кӑлтӑксене, ҫитменлӗхсене вӗсем калаҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах хамӑр та ачасемпе пӗрле вӗсене те вӗсемпе пӗрле хамӑр та вӗренсе пыратпӑр тепӗр хут. Мӗнле ҫынсем вӗсем? Философсем пекрех. Ӑнланма йывӑртарах вӗсене, но питӗ интереслӗ вӗсемпе. Вӗсем пекех ман ӳкерес килет, чаплӑ пулас килет. Чаплӑ пулас килет? Мӗнле вӑл чаплӑ? Пысӑклансан ман ӳкерчӗксене курсассӑн кӑна Настя Кузнецова ӳкерӗн тесе шутласа илччӗр. Пурӑна киле Патӑрьел тӑрӑхӗнчен Алексей Кокель шайӗнчи пӗр ӳнерҫӗ тухсан та ҫак аслӑ пуҫарӑвӑн тӗллевӗ пурнӑҫланчӗ теме пулӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.